Daniels. Flesh out, Money ya bongo nganisi ya itali pano ndabwera ndi madando wanga wamumve sikuchitika nyumba musindizo mwana wanu yaonetsa kalidwera umve agoma choko sasanzika kumulangiza sakuma ndimvera mutakufusa mwina ndine wachichepere atandiuza nanga zopanda pake akungolusa akakhala ndi maneba koma ndinena ati angokalira nane omweho breakfast kumadyedwa pa lunch kuchedwa kudzuka mwana wanu isaliwelo chuma tapeza chichina mubimpa maso pano sandiona kanthu atafuna andisiye tavutikira tonse muja inu abongo tavutika limodzi kuti tipeze zonsezi timakwera mapiri kuti tipeze zonsezi iye ndine kumagogoda maofesi ngati zili choncho andikulumbira asawupeze mtendere kogwanga kazafuna samasowe mtendere poti tinakumana ukulakula sawupeze mtendere kogwanga kazafuna samasowe mtendere poti tinakumana ukulakula chomwe ndikufuna ine mundiuzileko ngati vuto lili ine mundilangizeko kumabweretsa majoka ine kulibeko mwana nuyi ndi chinkala motisana mepo lingi ndumachita kukumbusira daire ili kuti ane olo mafeeling ayamba kusintha chifukwa cha iye apandisaname ndikumasita ndekha kupika ndekha tawi zina madzi kubafa kusiya ndekha ndeya kumandiseka mwina ndintenda pite ka baby private akamuyeze chitopa ati watopa nane chikondi chake pano chili pa COVID nanga taona nimene wachokera pali inuyo abongo